Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, seh ka me kita pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Kata Dibata ibuat i bas Masmur 119 ayat 1 seh ayat 7. Katana bagenda, Undang-undang Tuhan, malem kal ate kalak si geluhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, si ndarami Ia alu bulat ukur. Malem kal ate kalak si erdalan i bas dalan Tuhan, si la pernah erbahan kesalahen. O Tuhan, enggo iberekenNdu undang-undangNdu man kami, gelah ipatuhi kami alu tutus. Ateku min maka tutus kal i bas ndalanken peraturen-peraturenNdu. Adi kerina perentahNdu kuperdiateken, e maka la aku ijuruken. Tep-tep kali kupelajari keputusenNdu alu tutus, kupuji Kam alu ukurku si bersih. Terjeng jenda. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, enda temanta i bas minggu enda, enda dah kam ikawitken ras tata gereja. Jadi enda ikawitken ras aturen-aturen si lit i bas gerejanta. Jadi ngerana kerna tata gereja, ya. Dah kam bagi enggo sieteh dah kam, tata gereja itu kan di atasnya konfesi nina kin, ada ni konfesi nina bas gerejanta pengaku, artina pengakunta. Kerna ya piga-piga topik si iakui kita, datasen konfesi e pustaka. Bage ia. Jadi teruhen konfesi e tata gereja. Jadi iarapken bahwa turunan konfesi itu, itulah tata gereja kita ini. E maka oratna, adi tertata ateta geluhta, ya, sibaca tata gereja bage situhuna, sebab sieteh dari kata tata itu kan menata atau ngatur, mengatur gitu ya, erbanca sikap, erbanca teratur gitu. I bas temanta, i bas minggu enda, ikatakenna malem ate ngikutken undang-undang Tuhan. Memang terkadang ya, adi lit undang-undang atau peraturen, biasa kal siakap e erbanca terbatas atau terikat. Biasa kal. E maka asa lit undang-undang ningen minter iakap terikat. Em si kataken pemasmur. Adi nina pemasmur, situhuna kalau ada undang-undang, kita lebih tahu, lebih bisa berekspresi, lebih bisa menjaga diri, lebih bisa nggeluhken geluh bagi si ngena ate Tuhan. E bage nina pemasmur. E maka adi pemasmur katakenna malem ate ngikutken undang-undang Tuhan. Adina, kai gelarna, lurus-lurus saja kita ngukurisa dah kam. Memang adina kita berjalan seperti aturan, kai kal pe kak lo masalah. Kai pe la masalah. Nah, kenapa? Mari kita uri. Jadi, kemalemen ate adi versi Perjanjian Lama dah kam, ketika dia patuh, Tuhan memberkati, kan? Itulah kemalemen ate. Jadi, lit ibana jai, adi bas BGA nina dah kam kesejajaran berjenjang, berkembang ia. Sejajar ia, tapi berkembang. Telu ayat e ikatakenna malem ate. Malem ate kalak si ngikutken undang-undang Tuhan. Erkiteken geluhna la erpandangen. Nah, kalau undang-undang itu diikuti terus, memang kegeluhenta gimana ya, raturlah, rapi. La erpandangen. Karena kalau kita hidup sesuai dengan tata aturan, la kal lit si man pandangen. La lit si man pandangen. Adina bahasa Indonesia nina, hidupnya tidak bercela. Kalau undang-undang Tuhan dalam Taurat dan nabi-nabi si bagi si kataken enda, kerina ikuti, ya, adi bagi katanta ndai, adi konteks Perjanjian Lama, orang patuh pasti diberkati. Hidup yang tidak bercela. Ilanjutkenna, nggeluh La erpandangen nggeluh ngikutken undang-undang Tuhan e, e seri ertina ras nggeluh ngikutken perentahNa. Jadi patuh, ada patuh di situ. Janah bukan hanya seperti seorang yang mematuhi peraturan, misalnya peraturan negara. Yang membuat peraturan itu misalnya presiden. Kita patuhi. Tan la pe kita ngerana atau komunikasi ras ia, patuh kita, la bage saja ngenca. Jadi kalak si geluhna erpandangen, ngikutken undang-undang Tuhan, dia mencari Tuhan. Ndarami Dibata alu bulat ukur. Berarti orang yang erdalan i bas undang-undang Tuhan, ia nggeluh rembak ras Dibata, rembak. Gitu loh. Rembak. Jadi, labo, maksudna bagenda. Ku gereja, misalnya PJJ, koor, dan sebagainya. Itu kan formalitas kegiatan gereja. Bolehlah bagus, tapi jangan salah kita. Itu tidak semata-mata membuktikan kita dekat dengan Tuhan. Jadi orang yang ermalem ate e, orang yang mencari Tuhan atau memiliki relasi yang dekat dengan Tuhan bage. Si peduaken e, jadi berjenjang dia. Tadi kan hidupnya tidak bercela, sesuai dengan kehendak Tuhan, la erpandangen i lebe-lebe manusia. Maka ndarami Dibata alu bulat ukur. Jadi dia dekat dengan Tuhan, bukan hanya mematuhi undang-undang Tuhan, memang hidupnya dekat dengan Tuhan. Adi bage, ya, itu pastilah malem ate. Atau kata bahasa Indonesianya, sukacita sejati gitu ya. Sukacita sejati. Maka tingkatan ketiga, ini orang-orang yang kalak si ngikutken undang-undang Tuhan, malem atena, ketika dia berjalan di jalan Tuhan, janah dia tidak pernah berbuat kesalahan. E kap adi eteh aturen. Ya, memanglah ya, kadang si meteh aturen e ka enda si ngelanggarsa. Ya, betul, ada satu dua. Tapi secara umum, kalau kita tahu aturan, adi mejile kinukurta lah ya, normal dan sama seperti orang banyak. Adi sieteh aturen, la kap si langgar bage. Maka katakenna la pernah erban kesalahan. Karena dia tahu aturan. Tahu dia aturan. Maka enda menarik enda. Kita si meteh aturen. Bagenda decision maker nina kin. Pembuat keputusan. Kami Moderamen, Klasis, BP Runggun, itu kan pembuat keputusan. Adi ban la sieteh, oke lah. Oke lah. Tapi memang kalau kita pembuat keputusan, ya haruslah kita tahu pula aturan kan. Aturen me bage. Lang me si lindas kari kerina. Makana nina jarang berbuat kesalahan. Artina dengan sengaja maksudna. Adi la sengaja ya siapalah yang sempurna ya kan. La erban kesalahan. Nah, maka reh nina pemazmur enda, itu kan gitu katanya. Enggo ibereken Tuhan undang-undangna guna ipatuhi. Bage nina enggo ibereken Tuhan undang-undangna. Jadi bukan tidak ada undang-undang, ada undang-undang. Termasuk bas gerejanta enda pe, enggo lit undang-undangta. Adi gundari kal dung sidang sinode, bas sidang sinode ndai, enggo iamanahken kita punya tata gereja. Janah tata gereja enda ibagi telu. Si pertama, tata dasar. Jadi itu dasar-dasarna semua, maka lit nge ayat Alkitabna si menjadi dasar je. Itu tata dasar. Maka tata pelayanan, bagaimana dasar-dasar itu tadi ditata layankan. Maka setelah ditata layankan, bagaimana tata layan itu dikerjakan? Tata kerja namanya. Itu sudah berbentuk apa ya, hal-hal si praktis bage. Ya, itu yang tata gereja kita sekarang. Jadi penjabarannya sudah tiga. Gelahna beluh kita cara ngelayankenca, jenari beluh kita ngeksekusica, bage. Kita kerina si sering menjadi eksekutor lah. E maka gelah ula kita mbuai salah, lang adi salah, ya wajar lah ya. Tapi adi banci min sieteh kerina. E kap maka enda enggo mbaru tata gereja, ya dung kari cetak, sibacalah, sibaca-baca. Gelah sieteh aturen. La ngeranai kita kari la sieteh aturen, mela ka kita bage maksudku. E maka nina, enggo iberekenna man bangku guna ipatuhi. Nah, tata gereja kita ini kan bagenda sitik. Tata gereja enda terkadang rasa orang begini, kalau ada salah, apa kata tata gereja? Gitu. Adi lit ngawan perpulungen melakukan kesalahan, gitu ya. Entah secara administrasi, entah moral, etika, dan sebagainya. Kai nina tata gereja? Nah, gitu kan. Bagenda mis. Labo bage fungsina. La bage fungsina awalna. Tata gereja itu menata kehidupan gelah sieteh kai gerejanta, kai lakoken gerejanta, ise gerejanta, ku ja gerejanta bergerak. Bage. E maka tata gereja enda, enda sejenis apa yang bisa kita lakukan sebagai orang ngawan perpulungen, bage labo polisi saja, iya. Tata gereja itu adalah yang mengatur hidup kita supaya jangan salah. Labo apa kata tata gereja setelah kita salah, enggo terlambat situhuna memberikan fungsi ini. E maka sisuruhlah kerina perpulungenta. Karena di tata gereja itu semua diaturkan, ditata, dikelola. E maka pelajari alu tutus. Dua kali katakenna bas teks enda, tutus. Janah ula si penting saja siakap sipelajari. Ula kal bage. Sanga kita penting, berkali-kali sia. Jadi bage timpang ia. La menyeluruh kita memahami tata gereja bage. La bijak. Maka tutus ate. E kap si jadi respon ayat 5 e. Ateku min maka tutus kal i bas ndalanken peraturen-peraturenndu, iya kan? Emang tutus ate, adi la angka sungkun, gitu loh. E maka katakenna ka, inilah ayat 6, ini sebab akibat, kan? Adi kerina perentahndu kuperdiateken, e maka la aku ijuruken, ia enggaklah. Orang kita tahu aturan. Kayak mana kita ijuruken, ipermelaken, lang lah. Siapa yang tahu aturan, siapa yang tahu tata gereja, la ia juru. Malah dianggap bijaksana, kan? E maka pengurus PJJ, pengurus kategorial, pertua diaken, ya wajiblah kita tahu ya. Apa? Jemaat juga. Wajib kita tahu apa GBKP itu. Gelah ula kita sembarangan kal guna mengkomentari si la sieteh. Makana bagi dalan nge enda, adi sipelajari dalanna ku Medan, elo kita papa. Elo kita papa. Adi sekali la sieteh, dua kali. Dua kali pe langa dat, telu kali. Malah kita papa, la kita salah jalan. Enda ngeranai kita kera ku Medan, la sieteh pe arah ja dalanna, bage. Dungna masih agak mekari Siantar Medan, gitu kan. Kalau kita tidak tahu fakta, maka erlajar kita. Gelah ula kita juru. Nah, ula kita juru. Dan kalau membaca tata gereja memang tidak boleh dengan kepentingan. Adi lit kepentingan kumbacasa, banci kari kukelu-keluken bage. Kurang bijaksana. Kurang bijaksana. Hati-hati kal kita kerina si pembuat keputusan enda. Sorry ya, kalaupun keluarga kita yang dilindas oleh tata gereja itu, kalau kita sayang sama gereja kita, ya legowolah. Legowolah. Itu kurasa yang paling penting. Maka perlu kita rukur kerna si enda, gelah ula kita juru. Maka ayat 7 katakenna, "Tep-tep kali kupelajari keputusenndu alu tutus." Kan gitu. "Kupuji kam alu ukurku si bersih." Memang kalau paham kita tata gereja ini, sayang kita sama GBKP. Reh keleng ateta gerejanta. Adi sipelajari kerina tata gereja i bage. Apalagi gundari dengan visi kita inilah ya. Visi atau eklesiologi sama dengan visi ini. Eklesiologi kita dah kam menjadi keluarga Allah. Itu visi ya. GBKP adalah keluarga Allah. Itu eklesiologi. Adi keluarga kita kerina, dah kam si gua pe lit banci sialoken kan gitu ya. Itu yang mewarnai tata gereja kita ini. Maka gua maka lanai lit, gua maka lanai lit. Yang mewarnai adalah bahwa kita ini semuanya keluarga Dibata. Bage ia. Maka kerina keputusan-keputusan berdasarkan keluarga Dibata. Jadi nggak ada aturan ini, nggak ada hukuman. Ya, ada hukuman. Ada hukuman. Walau adi salah lit nge hukuman. Em si iarihken bas runggun gereja. Kai hukumenna, tapi adi ndarat, em si rusur, kecuali dia sendiri yang minta keluar, ya kan? Atau dengan cara yang lain yang mengharuskan dikeluarkan. Karena konsep keluarga kan, banlah aku lit anakku telu, kai kal nge salahna maka kucoreng bas kartu keluargaku nari bage. Bage kapken konsepna. Makana kita si pemangku jabatan enda, si mereken keputusan enda, paham tata gereja, teman senina. Gelah bijak kita i bas mengeksekusi. Ngatakenca man perpulungenta e, gelah ula kenca salah maka kita melimber banna. Tapi adi banci la ia salah, erkiteken enggo tehna aturen. Enggo dat kita ma bage. Jadi sebelum salahnya itu. Sinen diskusi, kidekah enda enggo nge sisikapken waktu khusus secara pribadi ras keluarga guna ngoge ras ngukuri Kata Dibata? Adi enggo, turiken uga nanam ulihna, ras adi langa kai si jadi rongketna? Beda-beda jawabta. Lit deba enggo, lit deba langa. Maka si enggo e, ya lanjut, si langa, ya evaluasi kai rongketna. Kuakap labo darat nari, kuakap pusuhta nari nge enda rongketna. Melala ateta nuriken Kata Dibata, ngoge pe langa, gua dengalah kailah turiken pe. Kailah turiken, maka perlu kita rajin ngogesa. Adi ngerana kita kerna tata gereja, uga nge kidekah enda pengangkanta? Kai nge siakap gunana ibahan tata gereja GBKP enda? Turiken isi pusuhta. Ini nggak usahlah kuwarnai ya, gelahna adi banci enda perlu icatatken enda, si evaluasi. Sampai di manakah kam paham tata gereja ini? Ini kan untuk pembaharuan ke depan kan. Gua pengangkanndu kerna tata gereja sedekah enda? Ndai enggo terbersit bas aku, tata gereja adalah menata kehidupan. Jadi dia seperti apa kalau di, kai gelarna, teknologi sekarang, dia seperti map. Kita mau ke mana? Nah, misalnya kita mau ke Sidikalang. Kita ketik Sidikalang, cek. Gitu kan, ada Google Map-nya kan. Dibawanya lah kita ke sana gitu, tanpa salah jalan. Bage tata gereja, dia sejenis Google Map dia. Supaya bagus. Arah kita, tujuan kita bagus. Bage me ia kekelengen Tuhan, Tuhan si masu-masu kita kerina. Selamat belajar tata gereja. Ja kari akapndu si kurangna, diskusi ka kita, sebab labo mungkin kentisik erlajar tata gereja enda sepanjang hidup kita. Tuhan memberkati. Bujur.